Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kedatangan ayunan bayi ya. Ayunan bayi ini dinamo udah rusak. Jadi kita pesen online, kita ganti dengan yang baru ya. Ini sudah berfungsi. Nah, mungkin teman-teman yang ayunan bayinya udah lemah atau memang mau dicek ada kerusakan, silahkan dibawa ke kita aja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.